Awe nos a sigui papia y negocia riba con nos kier encamina e proceso di desmantelacion di refineria, e sanacion di tereno, pues haci limpi y e desaroyo economico cu nos kier riba e tereno di refineria. Y e un reunion cu a bay hopi bon, e un reunion cu ya ta un resultado di diferente reunion cu nos a tene desde pasado caba. Fin di aña pasa, diferente nos expertonan, departamento di gobierno hunto pa traha riba e prome caminda pa desaroyo di refineria y durante e aña aki tin diferente di otro intercambio, pero awe nos a scoge pa hiba e negociacion final pa por palabra claramente cu gobierno Hulandes e direccion cu nos ta bay y e contribucion cu gobierno Hulandes ta bay duna nos den prome fase. Tin diferente cos cu cuminsa sucede riba tereno. Bo tin cu assess con bo ta desmantela e structura di refineria, kico esaki ta bay costa, ki tipo di compania por participa den esaki, con bo ta organisa esaki, no ta zomaar un proyecto cu bo por duna na cualkier partido, bo tin cu haci un destaho publico y ta un proceso complica. Bo ta papiando un suma di por lo menos un 100 miyon dollar pa desmantela e refineria y despues bo tin parti cu tin clean up e tereno, tin parti cu ta hopi sushi, otro parti cu ta menos sushi, compania tecnico mester bin aden pa assess tur e elementonan aki y esaki nos a con nos ta bay encamina cada proceso y pas ora bo tin un bon bista di kico ta e, ban pone, e level di pollution na diferente area, bo bisa e area aki por ta por hasta por tin un parti cu ta pa vivienda, por ta un parti ta pa mas pa turismo, por ehempel, actividad turistico, no per se construccion di hotel, pero actividad cu ta turistico, di entertainment, por ta tin parti di agricultura moderno, e fast ferry ta un cu nos aki na San Nicolas. Asina tin diferente proyecto, nos ta trahando un proyecto di data centers, dus tin diferente idea cu nos ta preparando caba y pero tur esaki nos ta awor encamina atraves di un proceso di destaho publico y nos kier ta sigur cu nos tin un governance, un structura di control di esaki cu ta elimina tur tipo di duda, cu tin transparencia completo, cu por garantisa na comunidad cu e tur contract, tur proceso di otorgacion a bay segun e regla di caso di destaho publico y di bon gobernacion pa evita cu un proyecto cu ta asina importante pa e futuro di desaroyo economico di Aruba y di San Nicolas haya un manera un tint negativo. Mientras cu e refineria, na e compania cu maneha refineria semper tin un suma di placa poni pa haci limpi na final, mas ta conoci, gobierno anterior a laga Citgo bay cu e placa aki. Unda señor Wever ta bay saca placa pa yega na 100 miyon dollar? No, wak, mi ta kere cu tin diferente elemento, pero e tereno tin un balor, tin un value economico. Dus mi ta kere sowieso nos tin leverage value ey, y den e preparacion di business case y feasibility study di diferente di proyectonan, nos lo mester tuma en cuenta tambe e gasto di desmantela y di sania e tereno. Bay tras di placa cu a bay Merca bek, no tin opcion? Wel, nos sa cu minister Dowers, cu basicamente cu ta minister responsabel pa e parti aki, a anuncia caba cu e ta buscando conseho of el a busca y ta bezig cu analysis di contract y di e vrijwaring cu wordo duna e tempo ey. Dus, pero te cu ultimo no ta un update ainda di e outcome di esaki, pero el a indica cu e ta investigando esaki si.